investeerimisjutud. Ready and action! Halloo, Sõrs kuuleb. Tere tulemast kuulama investeerimisjuttude järgmist episoodi ja täna on siis esmaspäev ja 28. aprill juba ja nagu ikka, millest me täna räägime finantsturgudest, mis toimus eelmisel nädalal turgudel ja ka ettevõtete tulemustest ja kuna Tarmo täna on puhkusel, siis ma olen kutsunud stuudiosse finantsturge kommenteerima Martin Korjuse Swedbanki varahaldusest. Tere Martin! Tere Meelis, aitäh kutsumast ja meel siin jälle olla. Ja, tervist. Et enne kui alustame, võib-olla räägid paar sõna endast, et milline on olnud sinu investeerimisteekond ja kuhu sa oled tänaseks välja jõudnud? Mina olen siis Martin Korjus, jagan Instagramis ka rahatarkust rahatreeneri nime alt ja alustasin siis umbes 5-6 aastat tagasi, sellepärast et raha hakkas kõvasti üle jääma ja mõtlesin, mis selle rahaga ikka paremat teha, kui enda tulevikku kindlustada. Et mul olid juba eelnevalt siuksed alginvesteerimisteadmised olemas ja mõtlesin, et kuidas endale neid asju kõige paremini ikkagi selgeks teha on nii, et sa jagad neid mõtteid ka teistega. Et siis ma läbi sotsiaalmeedia ja blogi jagasin ka erinevaid mõisteid, erinevaid mõtteid, enesepeegeldus ja investeerimisideed, et kui sa jagad teistega, siis ma vana treeneri ja õpetajana tean, et siis sa pead kõiki asju väga täpselt ja ka pisidetaile teadma, et kui sa teistele neid asju selgeks teed. Et nii ma siis alustasin selle investeerimisega. Okei, no väga põnev, et nagu ikka, et eks kui alguses investorid alustavad investeerimist, paratamatult tehakse hästi palju vigu, aga finantsturgudel ongi see, mis maksab, on see kogemus, et sa õpid enda vigadest ja kui sa õpid enda vigadest, siis sa suudad nii-öelda tulevikus vältida neid samu vigu, mis investorid tavaliselt teinud on. Et kas, kui vaadata nii-öelda ajast tagasi, et kui sa ise nagu alustasid investeerimisega, kas sa saad välja tuua või kas su siuke investeerimisstrateegia on nagu muutunud, ütleme siuke alustamise hetkel versus täna, et oled sa seal nagu lihvinud seda nii-öelda oma riskitunnetuse järgi nagu selgemaks, paremaks võrreldes selle algusega? Jaa, investeerimisstrateegia on täiesti teine, et kui alguses läks natuke rohkem kõhutunde ja ettevõtte tundmise pealt need esimesed ostud, siis nüüd on seal ikkagi korralik analüüs taga, et mida võiks osta ja mis need väljavaated on ja proovin ikkagi neid ettevõtete aruandeid lugeda ja proovin hästi palju end geopoliitika ja makromajandusega kurssi hoida, aga nüüd on eks see lõpuks kogemus maksab, et lisaks sellele, et õpid turge paremini tundma, siis õpid iseennast ka paremini tundma, et kus on sinu see riski lävi, aga olen liikunud üksikaktsete pealt rohkem indeksite peale, indeksfondide peale, et minu strateegia sees on siis, et minu portfell on minu hinnangul hästi hajutatud ja see hoiab ka riski madalal, et ma mingi osa portfellist siis saan neid üksikaksi osta teha, aga suurem osa on siis indeksites. Jah, nagu öeldakse, et tegelikult kõige rohkem õpetavad investorit karuturud, siuksed langused on ju, kus reaalselt turud kukuvad ja investorid saavad haiget ja siis võib-olla tekib selline volatiilsuse kogemus ka, et tegelikult kui vaadata kõiki neid graafikuid tagantjärgi, neid languseid ja hinnata seda volatiilsust, siis paljud investorid nagu ei tunneta nagu sellest, ütleme seda languse või volatiilsuse jõudu, et reaalsus on ikka see, et kui sul on päris portfell, siis ja kui see langus tuleb, siis see langus on nagu ikkagist oluliselt nagu valusam kui lihtsalt graafikut pealt vaadata, et see on, eks ta on niisugune puhas psühholoogiline teema, see turgudel investeerimine.
et aga noh, eks see ajaga tekibki, et kui juba 2-3 karuturgu elad üle, et eks siis ongi, oled juba nii-öelda pagunid on õla peal ja oskad nagu oma riske hinnata hoopis teistmoodi. Jah, need, kes siin viimased 5-6 aastat investeerinud on, eriti Balti turul, et need on tundnud seda eufooriat, hipodroomi aega ja teise samba rahade vabanemise aega, kui siis siukseid mõnusaid langusi, mis siin viimasel ajal, õigemini eelmisel ja üle-eelmisel aastal on turgu tabanud, et emotsioone on saanud küll ja küll. Ja paraku nii ta on ju, et kui on turgude tipud ja siuke FOMO moment, et siis enamus investoreid kahjuks kipubki seal enda investeeringud ära tegema ja siis järgneb siuke paariaastane langus, nii nagu see oli sisuliselt teise samba vabastamisel on ju, et kui raha tuli kõikidele kontole, siis joosti hipodroomile ja see oligi 1-2 päeva täpsusega see buumi tipp on ju. Et eks pole midagi teha, et kahjuks turg on selline, mis frustreerib mõlemaid osapooli nagu maksimaalselt, et küll saavad pullid peksa, siis karud saavad peksa ja nii ongi ja siis alles hakkab see tõus peale. Aga kuna te igapäevaselt on ju haldate selle klientide portfelle, kuidas kliendid täna käituvad, et täna on ju väga volatiilne aeg ja päris suured langused on siin selle aastal olnud ja päris sügavad langused, et mis kliendid täna teevad, kas on paanikas või ostetakse juurde? Jah, meie varaldus siis toetame kliente nii pangateenuste kui investeerimisvõimalustega, aga praegu just neid varakaid kliente, et just need varakad kliendid on tegelikult väga hästi informeeritud ja maailmas toimuvaga hästi kursis. Lisaks on need viimased kriisid, mida on siin päris palju viimasel kümnendil olnud, et on palju ka seda rahatarkust kasvatanud, et ma uurisin ka vanematelt kolleegid, et kuidas siis vanasti oli, et siuke 2008 kriisi ajal ja võrreldes sellega on siis kliendid on ikkagi hästi karastunud ja peab lihtsalt neid kiitma, et pigem näevad need hästi informeeritud kliendid praegust turgudes võimalusi, et otsivad ostuvõimalusi, näiteks meil on roburifondid või siis portfellihaldus, kus portfell on professionaalide poolt juhitud ja leitakse võimalusi, et lisaks on portfellihalduse mõttes, mis siis enne seda suurt langust on veel tehtud, et riske seal päris hoogsalt vähendati, näiteks USA aktsiate osakaalu vähendati ja lisati siis Põhjamaade aktsiaid, kulda ja euroala valitsuste võlakirju, et kuigi need langused olid ju laiapõhjalised ja langeti kohati päris hoogsalt, siis ma pean ikkagi kliente kiitma, kes on juba mitu sellist sarnast kriisi läbi käinud, et pigem nähakse võimalusi ja otsitakse neid häid ostukohti. Jah, eks see turg on selline, et seda kunagi nagu päris selgeks ei saa, aga see on nagu natuke siuke tõenäosusteooria, et mingil hetkel sa suudad võib-olla natuke rohkem ja varem enne kriisi mingid head otsused teha ja sellega päästad nii-öelda enda portfelli või oled nagu, on portfelli tootlus võib-olla natuke parem kui keskmiselt. Aga minnes nagu turgude juurde, siis et see nädal on tulemas päris sündmuste rohke nädal, et kindlasti jätkuvad siin tollide kõnelused, siis meil on tulemustooaeg, see nädal on tulemas siis siuksed big tech ettevõtete tulemused, mis on kindlasti väga huvitav vaadata ja võivad siin turgu nii üles kui ka allapoole liigutada. Lisaks ma vaatasin kolmapäeval on USA SKP kvartaalne majanduskasvu number tulemas ja reedel siis on USAs ka töötusmäära numbrid tulemas, et ootused on seal 4,2%, et vaatame, kuidas need numbrid siin nädala jooksul laekuvad. Aga nii nagu me eelmine nädal siin Tarmoga prognoosisime, et kuidas nädal liikuda võib, siis liikumisi oli palju eelmine nädal ja actionist kindlasti puudu jäänud.
ja kui vaadata sükse liikumisi, siis tõesti see nagu üle-eelmine nädal oli väga verine, et USA-s kukkusid indeksid siin 5% ja meil olud olid ikkagist väga-väga mõrud, on ju, et kui kõik nagu varaklassid koos kukkusid, nii dollar kukkus, võlakirjad kukkusid, aktsiad kukkusid ja ka Trump lisas seal õlitulle, et ähvardades on ju Fedi juhti Powelli, et vallandamisega, et kuna ta ei ole valmis intressimäärasid alandama, siis nüüd vaadates tagasi eelmisse nädalasse, siis tegelikult kõik see nagu muutus, et kogu see retoorika muutus, Trumpi sõnad nagu leevenesid ja ka mõtted muutusid, et see eelmine nädal ühesõnaga kujunes nagu väga volatiilseks, aga väga positiivselt volatiilseks, et siin vaadates, kuidas need indeksid taastusid, siin S&P 500 nädalaga tõusti 4,6% dollarites ja Nasdaq seal üle 6% ja DAX ka seal üle 5% liikus kõrgemale, et korralik nädal ja korralikud liikumised ja kui vaadata, kus need põhjad siis olid, et mõtle selle peale, et Nasdaq on põhjadest tõusnud nüüd 17%, see mõne nädalaga on ja S&P 13%. Et sükest infomüra nagu tohutult tulnud, turg saagib edasi-tagasi, et siin ilmselt ongi mõistlik vaadata eelmisse nädalasse täpselt tagasi, et miks need turud siis põrkasid, et Martin, kuidas sulle tundub, kas me oleme nüüd need põhjad hetkel ära teinud või ja ütleme, on uus pulliturg algamas või siis on meil veel siin riskid õhus ja me liigume ikkagist nii-öelda selles karuturu tsüklis, kus on hästi siuksed raevukad põrked? Mulle tundub, et nüüd võiks turg rohkem üles liikuda, aga eks seda teavad ainult need inimesed, kes käivad Trumpiga isiklikult golfi mängimas ja seal täpsemat infot saavad, et Trump on neid kõiki asju natuke pehmemaks võtnud võrreldes sellega siis, mis üle-eelmine nädal siis Powellit, Föderaalreservi esimeest igatpidi solvas, siis nüüd ta võttis oma sõnad ikkagi tagasi ja ütles, et vallandada ta ikkagi kedagi ei plaani ja kõik on enam-vähem hästi. Et siin küll need Föderaalreservi vaatlejad arvavad, et tegu on ikkagi Trumpi strateegiaga, et kui ta sinna oma sõbra kuhugi pukki paneks, siis ei oleks enam kedagi süüdistada. Jah, mulle tundub ka, et tegelikult kui vaadata eelmisse nädalasse, et millal see tõus hakkas, on ju, et tegelikult tuleb sinna esmaspäeva tagasi liikuda, kui Trumpi juures käisid kohtumas paari tähtsa ettevõtte CFO-d ja nimelt Walmarti, Targeti ja Home Depot juhid. Ja nad käisid siis Trumpiga kohtumas ja ilmselt need 3 jaeettevõtete juhti ikkagist hoiatasid Trumpi ja seda Trumpi tariifipoliitikat ja reaalsus on see, et nad ütlesid ka, et kui see tariifipoliitika jätkub samamoodi edasi, siis 2 nädala pärast on USA's poeletid tühjad ja millele jäis järgneb siuke hästi kõva inflatsioonilaine ja ma arvan, et Trump sai sellest aru, et sisuliselt kui selline asi juhtub, on ju, see on esiteks halb ka Trumpi valijatele ja mis tähendab ka seda, et ilmselt kui sul tooted ja kaubad saavad poelettidelt otsa, tekib defitsiit ja siis tekib ka inflatsioon ja kui tekib inflatsioon, siis Powell ei saa elu sees intresse allapoole tõmmata ja nii oligi, kui teisipäeval Trump andis kommentaari, siis ta retoorika ja suhtumine oli täielikult muutunud Powelli suhtes näiteks, et jällegi siuke, et kui küsiti, et mis selle Powelliga siis saab, siis ta nagu oli umbes meelest ära lasknud, et ei, ma ei ole kunagi Powellit umbes ähvardanud tagandamisest, et see nagu muutus ja lisaks tegelikult ma arvan, et ta sai aru nende Hiina tariifide teemal samuti, et ollakse nagu leebumas ja öeldi välja ka, et ilmselt need tariifid nagu nii kõrgeks ei jää ja neid tõmmatakse allapoole ja mille peale siis tõesti turud siuksed tegi nagu
pöörde ja see sentiment muutus. Ja et noh, tundub, et mis ongi nagu positiivne on, Trump on ikkagist ennast natuke nurka mängimas nende tariifidega ja ta saab väga hästi aru, et ta ei saa nende tariifidega pikalt enam edasi minna, et seal on nagu noh, tiksuv ajapomm tegelikult ja mis tal ongi ainus võimalus siis nii-öelda kasutada enda sõnu ja anda nagu lootust turule, et siin noh, turul nagu käib läbi ka selline ütlus nagu, et Trump kasutab oma putti, et sisuliselt kui S&P on nagu tippudes 20% kukkunud ja asjad on nagu väga halvaks läinud, siis Trump tuleb välja nagu mingi positiivsete kommentaaridega ja mis pöörab nagu turud ümber ja mis nagu pakub nagu finantsturudele natuke sellist leevendust noh, nii võlakirja intresside näol kui ka aktsiaturgude näol on ju. Et noh, siin võib-olla ongi kaks sükest varianti, mis siin võiks juhtuma hakata on ju, et sisuliselt kui ütleme juuniks-juuliks tollisõda ei ole siiski läbi saanud, et samad tariifid Hiinaga nagu kehtivad, siis ma arvan, et väga suure tõenäosusega aasta teises pooles meid ootabki ikkagist recession, suke majanduslangus. Samas, kui siin ütleme siin mai või juuniks saadaks ikkagist Hiinaga mingisugune tariifide diil kokku lepitud, siis ma arvan, et tõesti siin see võiski olla väga hea ostukoht ja turud on enda põhja nagu ära teinud, aga noh, paratamatult ma arvan, et turg hakkab väga tähelepanelikult vaatama inflatsiooninumbreid, et sellest saab nagu kõige olulisem näitaja. Et jah, et tundub, et noh, Trump on siin kogu aeg rääkinud, et you don't have a cards, aga mulle tundub, et Trumpil endal on nagu need kaardid otsa saanud, et kuidas sulle tundub, kas arvad, Trump võib nagu bluffida kogu selle tariifide majanduse ümber? Mulle tundub ka, et ta on ikkagi, suuremas osas on tegu ikkagi bluffiga, et ma olen hästi palju võrrelnud siis seda Egiptuse tavalise müügimehega, et kui sa lähed sealt mööda, sa oled esimene päev kohal, vaatad mingisugust kuju ja siis öeldakse sulle, et 90 eurot. Sulle algus võib tunduda see reaalne, aga päris hind on siis 5 euroga võid täitsa vabalt kätte saada ja lööte käe, et mulle tundub see strateegia täpselt samasugune, kus algus visatakse kõva hind ülesse ja pärast sa pead siis nagu iseseisvalt kauplema, et aga samas kui see hind jääb nagu kõrgele ülesse, siis on Trumpil endal ka raske ja valus, eriti tema valijatel. Ja, et mulle tundub ka praegu niimoodi, et noh, Trump on ikkagist Hiinaga seal pokkeri lauas ja tal on ikkagist ise mängib nii-öelda nõrga käega ja hetkel on täpselt see moment, et kes ennem pilgutab, on ju, et tundub, et Hiina võtab asja väga rahulikult, et võib-olla hiinlastel on ikkagist natuke tugevamad kaardid käes kui Trumpil. Aga mis veel oli siuke positiivne, et USA Treasury sekretär Scott Besseni sõnavõtt, kus ta samamoodi arvas, et see Hiina kaubanduse pinged on peagi vaibumas ja see muidugi lisas nagu turgudele positiivsust ja mis on muidugi naljakas ka, et eelmine nädal see Trumpi nagu häma, et kui küsiti, et et mis tasemel hetkel Hiinaga need tariifide kõnelused käivad, siis Trump nagu ütles, et et me oleme siin hiinlastega nagu läbi rääkimas ja väga kõrgel tasemel umbes ja sama küsiti nagu hiinlaste käest, et siis hiinlased ütlesid ei, et nad ei ole hetkel tariifide osas nagu ameeriklastega üldse suhtlemas, et noh, see on nagu täielik show on ju, keegi nagu otseselt nagu valetab, on ju, ja mul on siuke tunne, et noh, pigem on see Trump, on ju, kes valatab, et siuke show ja hämamine, et tõesti see võib-olla ongi see Trumpi putt, et rääkida turge ülespoole, et turud rahuneks maha ja kui turud on nagu piisavalt taastunud, et siis saab jälle hakata ähvardama vaat. Jah, Trumpi ju väga huvitab, et kuidas ikkagi majandusel läheb, tegu on ikkagi ärimehega, kes vaatab, kuidas siis aktsiad tõusevad, S&P läheb kogu Ameerika majandusel, aga põnev faktina on siis homme saab Trumpil oma teises presidentuuris 100 päeva täis ja tavaliselt siis vaadatakse, et mis selle väike mõõdupuu, kuidas presidendil läinud on ja praegusel tehakse erinevaid küsitlusi
ja praeguste tulemuste pealt, neid muidugi küsitlusi on erinevaid, et kõike ei saa üks-ühele võtta, siis ühe küsitluse kohaselt on sihuke heakskiitu ja approval rating on ainult 39%, mis on viimase 80 aasta kõige madalam toetuste hinnang. See on ikka päris kehva. Aga ütleme, olgem ausad, et täna veel on ju poodides letid tühjad ei ole, et tegelikult see kõige hullem moment pole USAsse veel kätte jõudnud, kui vaadata nagu igasugust neid Hiina ja USA tarneid, siis tegelikult see tariifide sõda algas 10. aprill ja sisuliselt peale seda nagu kaubavahetus on ju peatus ja kui vaadata kaua need Hiinast tulevad konteinerid USAsse, LA sadamasse näiteks liiguvad, siis need liiguvad umbes 30 päeva. Ja kui nad on seal sadamas, siis et läbi USA erinevad kaubad laiali vedada, siis võib ka veel mingi nädal kuni 2 minna, kui nad jõuavad nagu poodidesse. Et siis tegelikult, mis see tähendab, et 10. maini peaks olema nagu kõik veel tavapärane, kus need konteinerid jõuavad sinna sadamasse on ju, ja liiguvad siis poodidele, aga kui nüüd pigem ma arvan, et maikuus mingil hetkel tuleb see segadus, kus need konteinerid, mis enam Hiina poolt teele ei pandud, tekib nagu auk, tarne peatub on ju, ja isegi kui siin nüüd maikuus tariifid tulevad või saadakse hiinlastega kokkuleppele, siis konteinerid alles hakkavad nagu Hiinast liikuma, mis võtab nagu 30 kuni 45 päeva. Et seega meil võib olla tekkimas siuke minimaalselt 2-kuune auk konteinerites ja kogu nende kaupade liikumises ja see on veel eeldusel, et kui hiinlased ja ameeriklased saavad enda tariifide kokkuleppe siin ütleme mai alguses tehtud on ju, kui ei saa, siis meil võib olla või minna tõesti väga inetuks see lugu ja ilmselt Trumpi selline poolehoid valijate seas kukub veelgi kolinal ikkagist, et kui Walmartist on poed tühjad ja inimesed tunnevad, et kui enam Hiinast kaupa kohale ei jõua. Et jah, vaatame, et kindlasti mai tuleb siuke põnev kuu samamoodi ja ma arvan, et see pigem ilmselt Trump peab siin hiinlastega ikka väga kiiresti kokkuleppele minema, et muidu ilmselt tekib jälle finantsturgudel siuke stress. Eks see on natuke sarnane siuke toodete ja asjade puudujääk nagu oli COVID ajal, et lihtsalt ei ole midagi saada, inflatsioon läheb üles, et ma vaatasin natuke asjade sisse ka, et miks need tollimaksud siis USA inflatsioonis veel ei kajastu, et seal on hästi välja toodud, et praegu on viimasel ajal on Hiinas Põhja-Ameerikas igasugused tarnemahtude tühistamiste arv on peaaegu 50% ja on näha, et need tootjad, kes siis natuke tunnetasid seda olukorda ette, siis 2024 detsembris tõusis Aasiast Ameerika Ühendriikidesse umbes 14% konteinerite veomaht, ehk siis kõik tõid juba varakult oma tooted ja kaubad kohale, hoiavad neid rahulikult ladudes ja kui lõpuks need otsa saavad, siis on päris halb tavatarbijal. Jah, et seal ilmselt ladudes sõltub palju inventari on, aga tõesti, et täna just ennem siia tulekut vaatasin uudist, et Hiina eksport või konteinerite see maht on juba kukkunud USAsse 60%, et siin mõne nädalaga, et see näitab, et see tarneahel võib kohe nagu katki minna ja peale seda siis tekib nagu siuke ahel moment ilmselt, et kui sul mingi Q2 konteinerid näiteks USAsse ei laeku või laekub neid hästi vähe, siis esiteks, kas sul on mõtet seal sadamates hoida hästi palju need transporttöölised on ja, et kui need konteinerid ei tule, siis kui konteinerid ei tule, kas sul on mõistlik hoida igasuguseid neid veoautosid, kogu seda transporti, seal nagu neid töölised nii palju palgal on ja nii edasi, et see liigub nagu siukse dominoklotsid ja see mõjud läheb ilmselt korraliku viitajaga, paarikuuse viitajaga, et ma arvan, et see segadus on teel,
aga ütleme siin võib-olla on veel paar nädalat siiski võimalus nii-öelda kõige hullemast nagu päästa, et sõltub Trumpist ja Hiina tollide ütleme tingimustest, mis siin tulevad. No USA on ikkagi tarbijate ühiskond ja ma just lugesin, et kiirmoe ettevõtted on siis ameeriklastel palju kallimaks muutunud, et meile ka tuttavad Shein ja Temu ja nende asjad on palju kallimaks läinud, sellepärast et Trump lõpetas Hiinast tulevatele väikestele saadetistele kehtivad soodustused, mis tähendab, et näiteks Sheini asjad on, mõned kaubad on isegi 3 korda kallimad ja näiteks 100 popimat toodet on siis neljapäevast tõusnud keskmiselt 51%. Et see neid tavatarbijaid võib juba päris kurjaks ajada, kes on tellinud endale seal erinevaid asju ja riideesemeid. Ja, et eks see kõik hakkab sinna mõju avaldama, et aga liikudes siin edasi tulemuste juurde, et siin tulemuste hooaeg on kätte jõudnud ja noh, loomulikult tulemused siis on esimese kvartali tulemused, et see on natuke tagasivaatav siuke hinnang ettevõtetele, aga S&P 500 näiteks 200 ettevõtet on tulemused raporteerinud ja nende tulud on isegi täitsa head olnud, et earningsid on siuke ligi 9% on keskmiselt kasvanud, et mis näitab, et esimene kvartal oli veel päris tugev, et ootame kindlasti siin see nädal tulevad veel väga paljudel ettevõtetel tulemused ja Big Tech ka, et see kindlasti ütleme võib-olla, mis on kõige olulisem, ongi see guidance just, aga ma arvan, et ega ettevõtted ise ka ei suuda nagu väljavaadet väga täpselt prognoosida, seepärast nad ka ei tea. See on prognoosimatu, jah. Täpselt, et mis jõuab kohale, mis ei jõua, et tuleb siuke põnev nädal, aga vaadates tagasi eelmisse nädalasse, et kas, mis sul silma jäi, siuksed suuremad liikujad, võib-olla tulemuste poolest, suuremad kaotajad? Ma ise vaatasin sisse Inteli tulemustesse, et see on see probleemne kiibitootja, kelle aktsia langes siis 2024. aastal 60%. Nad said endale just uue tegevjuhi, kelle all siis esimese kvartali tulemused välja tulid ja kuigi tulemused olid väga okeid, arvestades sellega, et ootused olid siis ületades ootuseid, siis väljavaade oli ikkagi kehv. Et nemad siis väitsid, et praegune majanduskeskkond tekitab kogu tööstusharu suurenenud ebakindlust, mis kajastub ka meie väljavaates, et nad viisid neid väljavaateid kõvasti alla, et see kiibivõitlus ja tollimaksud, kõik see muudab selle olukorra nii segaseks, lisaks kehtestatakse ju pooljuhtidele, õigemini kiipidele ongi erinevaid tariife ja Hiinasse neid väga enam sisse ei lubatagi. Ja Intel ei ole tõesti siuke pärl olnud, et kui kiipide buumi ajal ta ka ei suutnud buumida, et millal siis veel on. Ja teed kõigega hiljaks, jah? Ja, aga mis ma vaatasin, kuld on siin kogu aeg teemal nii-öelda kui see Safe Haven varaklass, siis nagu me siin rääkisime ka, et oli näha, et kullas on juba siuke FOMO moment, kus nagu kõik jooksid kulla poole tormi ja nagu ikka nii juhtub, et siis kipub paat korraks ümber minema, et kuld sinna on nüüd tippudest 4-5% allapoole kukkunud ja eks see võib-olla ongi siuke sünkroonis, et kui aktsiaturud teevad korraliku tõusu, et siis kullast võetakse nagu kasumit ja kas ostetakse aktsiaid või siis mulle tundub isegi, et mingi osa rahast kulla kasumist on jooksnud nagu Bitcoini, et kuld on nagu kukkunud ja Bitcoin on siin nädalaga 10% tõusnud, et väga hästi on nagu vastu pidanud ja kas tõesti me näeme, et Bitcoin nii-öelda on siiski mingil määral siuke samamoodi nagu kullalaadne vara, et kus joostakse tormi eest natuke peitu, et hetkel nagu tundub niimoodi. Aga mis mul endal nagu veel silma jäi, oli Tesla, et ka Teslal olid siin tulemused on ju ja väga huvitavalt käitus on ju aktsia, kus tulemused tulid igapidi alla analüütikute ootuseid
ja aktsia selle peale enam ei kukkunud. See näitab nagu seda, et see sentiment oli nagu muutunud nii negatiivseks ja kui tulemused tulid nagu allapoole ootust, siis aktsia selle peale hoopis tõusis ja koos turuga nii-öelda. Et tulemuste peale vist isegi 8% lõpetati kõrgemal too päev. Aga vaadates tulemusi, siis tõesti ega seal võrreldes aastataguse käibega on ju tulud vähenesid seal 9%, mis on ütleme ühtlasi suurem kukkumine alates 2012 aastast, et väga nigel esimene kvartal oli, et autode müügitulud kukkusid 20% ja mis võib-olla hoidis Teslat vee peal oli tänu energia business, mis seal kasvas 67% year over year, nii et jah, Teslale ilmselt arusaadav, et see Eloni nii-öelda see osalemine selle Dodge nii-öelda selles üksuses, et ei ole nagu kasu toonud ja võib-olla turg nagu selle peale rõõmustas ka, et kui Elon andis teada, et ta ei plaani enam nagu seal Dodge'i programmis nii palju osa võtta, et ta jälle tuleb nagu ettevõtte juurde tagasi ja nii-öelda on rohkem siis oma Tesla ja enda ettevõtetega ütleme nende käekäiguga siis kursis, et see võib-olla jah, oli nagu positiivne uudis, mille peale siis aktsiat hakati ostma. Jah, neljapäeva õhtul veel Transpordiministeerium muutis ka nende isesõitvate autode regulatsioone natuke kergemaks, ehk siis see muutis ka natuke seda tunnetust paremaks ja ma vaatasin, Tesla jäi ainult 4 miljardiga jäi ta vist plussi, et päris suur osa tuli sealt ikkagi CO2 krediidist, mida nad siis müüvad teistele autotootjatele edasi, et kuna nemad ainult elektriautosid toodavad, siis läks see ülejäänud osa läks ikkagi sinna teistele. Jah, vaatasin jah, netokasum, mis kukkus neil aastases võrdluses 70%, aga selles mõttes midagi hullu ei ole, et ettevõtte finantsseis on päris tugev, neil on raha ja lühiajalised investeeringud on 37 miljardit, nii et selles suhtes neil on siuke, ütleme, puhvrit on seal mängida. Jah, ma natuke parandan, hoopis $400 miljoni jäid plussi. Okei, jah, et selles suhtes, et jah, ei ole hullu, et neil sularaha seal on, aga vaadates hiinlaste elektriautot BYD, mis tulid ka nagu tulemused ja nende revenue nii-öelda müügitulud kasvasid hoopis 36% aastases võrdluses esimene kvartal ja nende net profit kasvas 100% aasta taguse ajaga, et päris huvitavad numbrid, et Tesla versus BYD, et liiguvad hetkel täiesti erinevates suundades. Et jah, aga mis veel päris põnev, et Apple nädalaga 6% plussis ja vaatasin, päris suur uudis tuli, et kõigepealt käis uudistes läbi, et J.D. Vance on oma perekonnaga seal Indias ja peale seda siis tuli uudis, et kus Apple andis teada, et nad toovad enda iPhone'ide tootmise Hiinast nii-öelda kolivad Indiasse ja seda siis juba järgmine aasta ja nad plaanivad seal ütleme järgmine aasta Indias toota juba 60 miljonit iPhone'i, nii et päris korralik ütleme uudis ma ütleks ja loomulikult ei tea, mis näo hiinlased teevad, kui selline üksus nagu liigub Hiinast ära Indiasse, et jah, et Hiinas on seal Foxconnis, ma tean, et seal on nagu siuke iPhone City, kus töötab kuskil 80,000–100,000 inimest, et sisuliselt kas need siis kaotavad töö või osa liigub sinna Indiasse, et eks seda ole siis näha.
nad seal konkureerivad jah. Ma vaatasin veel Alphabeti ehk siis Google'i emafirma tulemusi ja neil läks ka päris hästi, ületasid ootuseid, käive kasumaksja kohta ja reklaamide käive olid suuremad kui oodati, et ainukesena jäi kergelt ootustele alla Google'i Pilveri, et just mõtlesin, et siin võib olla ka minu käsi mängus, et seal on ju teadupärast 15 gigabaiti on tasuta ruum ja iga siuke 3 kuu tagant ma ikkagi kustutan seda, et mitte neile raha juurde tekitada ja sinna raha sisse panna, et see on see probleemkoht jah. Ja, et Google jah, tõesti tegelikult väga tugevad tulemused, et eks kui vaadata üldse sükest Mac 7 aktsiatest, et enamus on siiski tippudest veel karuturul, et Google tegelikult ei ole üldse halva koha peal, et siin natuke aktsiaid lisada. Aga mis mul veel negatiivse poole pealt silma ei oli Enphase, keda me ka ikkagist hoiame radaril. Aga kahjuks ettevõtte ei suuda ikkagi sükest head tulemust näidata, et tulemuste peale hoopis kukuti veel 12%. Ja mis nagu ikka, et ettevõtte andis sükse negatiivse või nõrga guidance'i selleks aastaks. Aga kui vaadates palju neid süksid ettevõtte müügitulud sellel aastal olid, siis oli seal kuskil 350 miljoni kanti, mis on aastaga kasvanud tegelikult 35%, aga lihtsalt guidance nagu mõjutab seda ettevõtte käekäiku, et see guidance on ikkagi kogu selleks aastaks suht sarnane, et nad ei näe nagu tulude kasvu. Et selle mõned analüüsimajad tõmbasid hinnasihti allapoole isegi. Ja üks aktsia veel, mis on ka suurel Peetril portfellis, on Hush Auto, on Norra selline transporditankerit, mitte tankerit, veabki neid autosid ja suurte transpordide ettevõtte, et tuli tulemustega välja. Ja aktsia liikus selle peale üles 3%, et vaatasin ka tulemustesse sisse ja väga ilusad numbrid vaatasid vastu, et äritulud 330 miljonit ja netokasum 155 miljonit, et võtta andis teada, et neil tellimuste kasvas seal 7% kvartaliga ja nad sõlmisid siis 2 uut pikaajalist lepingut erinevate autofirmadega, mõlemad $100 miljonit väärtuses. Ja kui eelmine kvartal nad maksid dividendideks 90 miljonit, mis makstis välja märtsis, siis nüüd järgmine kvartal, ühesõnaga mais, nad maksavad välja 158 miljonit dollarit dividendideks, et kogu see netokasum, mis nad teenisid, selle nüüd maksavad järgmine kord välja ja tänase hinna pealt see teeb kuskil 10% kvartalis, et väga tugev tulemus. Jäi sul veel midagi ettevõtetest silma? Ettevõtetest väga rohkem silma ei jäänudki. Jah. Okei, siis liigume edasi vaatama, et mis see nädal võiks tuua, et päris palju tulemusi, mis sa võiksid selle nädalal välja tuua, millised ettevõtted vaadata, silma peal hoida? Vaatan, et teisipäev on siin päris põnev päev, et peale selle tuleb näiteks PayPal välja, kes on siin nii üles-alla liikunud oma makselahendustega, lisaks Visa, Ups, et kui palju siis Upsis seda kaupa praegu liigub, Coca-Cola ja Farmaatsia ja Spitfire on meil veel teisipäeval. Et kolmapäeval tulevad siuksed suured tegijad, Microsoft, Meta ja siin palju igasuguseid laineid viimase 5 aasta jooksul teinud on Robinhood, kes ka proovib erinevaid lahendusi pakkuda ja väga huvitavate lähenemistega. Ja, et ta on kindlasti üsna volatiilne aktsia, et ja neljapäeval siis Amazon ja Apple, et ühesõnaga jah, see suur tech ühesõnaga tuleb siis kolmapäeval peale turgu on ju, jah, Microsoft, Meta ja neljapäeval peale turgu Apple, Amazon. Et on mida vaadata ja kui vaadata neid liikumisi, siis mis siin oodata on, Microsoftile on siuke kergelt 5-6% liikumist,
Amazon ja Apple on samuti seal 6-7% kanti liikumist oodata, aga võib-olla täna, et on üsna siuke kuum aktsia on olnud viimasel ajal Spotify, kes tuleb ka tulemustega välja siin enne turgu ja sealt oodatakse 10-11% liikumist, et hoidke kindlasti silma peal. Aga siinkohal tõmbame vist otsad kokku ja meie Tarmoga siis kolmapäeval juba lendame Omahasse Berkshire Hathaway aktsionärid ja koosolekule, et lööme siin kingad läikima, lipsud ette, soengud korda, klahvid läikima ja lennuki peale, et ja investeerimisjutud on siis tagasi eetris 12. mai, et mitte siis järgmine esmaspäev või ülejärgmine esmaspäev, kus me siis räägime, mis me seal Omahas kuulsime, mida rääkis Warren Buffett, mida ta arvab turgudest ja siis ühesõnaga räägimegi enda reisi kogemustest, et aga Martin, suured tänud, et said saatesse tulla ja kohtumiseni. Jah, kohtumiseni, aitäh kutsumast. Hallo. Juhu! Kuule, siia lõppu tahtsin veel sulle öelda, et finantsteenust pakub Swedbank AS tutvu tingimustega ja pea nõu. Esitatud teave on informatiivne, tegemist ei ole investeerimissoovitusega ega kutsega osta või müüa väärtpabereid või teha muid tehinguid. Teave emitentide tegevuse kohta tugineb nende finantsaruannetel ja muudel avalikel allikatel. Cool. Aga mis see evidentide on? Ei teagi niimoodi ma praegu öelda. Ma ei tea. No see, pane nüüd. Pane ära turu. Näe. Ciao. Ciao.